Mi ya lava na lexiya i yini mi xi vitana yini, i ve yi lele ve yini lexiya ma xi vona xi hlamba hi xona, ku ni lava ku ni hlamba kahle ni basa. Kasi loko mi kume tihuta, ti-cells ti le kusukeni, ku fana na loko mi chomokile ndhawu leyi mi nga chomoka ka yona, hambi yo hola, swa tikomba ku ndhawu leyi tshama yi chomoka siku rin'wana, se ku na ti-cells ti nga suka, hi ku munhu, miri wa munhu wu akiwe hi ti-cells to karhi. Amen. Se hina namuntlha hi vulavula hi ti-home cells. Se swi vula ku home cell yi endla ku yi kota ku maka kereke, yi kota ku tlakuka. Nhlokomhaka ya hina yi ri kereke yi fanele yi va na tipapa timbirhi. Ripapa ro sungula hi rihi leri kereke yi faneleke yi va na rona? Ripapa ro sungula hi kwala kerekeni, ripapa ra vumbirhi i ti-home cell. Se loko se kereke yi ri na tipapa timbirhi, yi ya kota ku haha kahle, yi ya le henhla, hi ya fika laha hi lavaka ku fika kona siku rin'wanyana. Mi to kuma van'wanyana siku rin'wana loko va pfulela ti-DS, va hi vona ka DS, va ku hey, kereke leyi na vanhu yi tele, kasi hi yo decide ku va na kereke leyi nga na tipapa timbirhi. Loko mi lava ku vona ku ri papa ri na nkoka, moya la ku nga na lexi a flying machine, mi fika mi tsema ripapa rin'we, hi vona ku yi ta suka flying machine yi haha na yi nge balance, yi to rhendzeleka ndhawu yin'we, hi mhaka ya ku yi na ripapa rin'we, yi nge koti ku tlakuka. Mara loko tipapa ti ri timbirhi, kereke yi kota ku endla yini? Ku ndlandlamuka. Loko mi hlaya book ya Revelation, mi ta twa hi ta wasati na dragon. Yi ri wasati loyi loko a kuma n'wana, dragon a yi yimelerini ku mita n'wana loyi a nga beburiwa, a yi yimelerini dragon. Se n'wana a beburiwa, a tekiwa, a ya fihliwa, mara ku sala wasati loyi. Dragon yi ku leswi n'wana loyi a ni n'wi yimelerini nga ha n'wi kumiku, swa tswa ni mita mhani loyi. Loko yi zama ku n'wi landza, u ponisi ku yini mhani loyi? Yi ri Xikwembu xi n'wi nyika tipapa timbirhi ta ku haha, a balekela dragon. Why xi n'wi nyika tipapa timbirhi ta ku haha? I ku dragon loko yi n'wi hlongorisa, yi kuma ku a yi le ku kumeni, a yi n'wi khomi, yi vi yi hlata mati lawa ma nga endla milambu yi celeka, milambu ya kona yi tlhela yi eta swinene. Yi ri ku va na ndhambi, dragon liya yi hlata ku va na ndhambi, ku mati lawaya ma kota ku ya kuma mhani luya, a nga tsutsumi a baleka a ya heta. Se loko Xikwembu xi vona ndhambi leyi taku leyi nga hlatiwa hi dragon, xi nyika mhani loyi tipapa ta ku haha hi tona, a baleka a ya tumbela emananga. Endzhaku ka nkarhi Xikwembu xi endla ndlela ku mati lawa ma nga hlatiwa hi dragon, xi pfula misava, ma nghena ndzeni ka misava, xi pfala, mhani luya a va a ponisi sweswo. Mara rito ra Xikwembu loko ri ya mahlweni ri ri loko dragon yi vona ku wasati loyi a yi n'wi kumanga, yi suka yi ya tshama eribuweni ra lwandle, yi yimelela rixaka ra yena. Hi ri rixaka leri i vazalwana lava se va amukelaka Yesu tanihi hosi na muponisi, yi ku swi nge endleki ni ta va kuma kwala ndleleni. Se kereke ku va yi humelela, yi va na breakthrough, yi fanele yi va na tipapa timbirhi, tipapa ta ku kota ku haha. Hi ta hundza na swiyimo swin'wana va ku kereke yi hundzisi ku yini ka situation liya, kasi a va swi tivi ku hi yo haha kunene lahaya. Kun'wana a hi fambi hi milenge ya hina, swiyimo swin'wana ho swi haha kunene hi le henhla, hi ku hi va hi nyikiwe tipapa timbirhi. Kereke yi fanele yi va na tipapa timbirhi. Ripapa ro sungula hi kwala kerekeni laha hi hlanganaka kona, ripapa ra vumbirhi ku fanele ku va ka ti-home cell. Se loko kereke ya hina yi fambi nkarhi wo leha yi nga ri na ti-home cell, a yi ri zama ku haha, mara a yi zama ku haha hi ripapa rin'we. Eyi, ma swi vona ku hi xaniseke nkarhi wo leha. Se sweswi hi lava ku va na tipapa timbirhi, hi lava ku vona swin'wanyana swi cinca evuton'wini bya hina. Halleluya. Hosi a yi hi pfuni, yi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Loko hi zama ku haha hi ripapa rin'we la ka hina, a swi olovi. Kereke leyi hahaka hi ripapa rin'we yi na mufundhisi, mara mufundhisi loyi a nga kona is a holy man, hi lero u kwetsimile liya ra ku ko tshamiwa. A ni tivi ku ni nga swi vekisa ku yini hi ndlela yin'wanyani, kahlekahle ko tshamiwa ku hlaleriwa nandza lowo kwetsima, a ku tirha-tirhiwi swin'wanyana. Hi ndlela yin'wanyana swikhongelo hi yimelela mufundhisi loyi, hinkwaswo hi yimelela mufundhisi loyi. Hina ha endli nchumu, hi lero hi tlhelela le ndzhaku enkarhini wa vaprista a ku hahiwa hi ripapa rin'we leyi, hi ku muprista hi yena a fanele a nghena tempeleni a khongelela vanhu, a va kombelela na ku rivaleriwa swidyoho, vanhu va yimile handle ka jarata. Ene na yena loko a nghena a bohiwe hi ketani, ku loko a nga basangi, a nga kwetsimanga, a fane a wa a fa kerekeni. Se ku va va n'wi teka va ya n'wi lahla, a va nga ta nghena, hi ku loko mi nghena ka Holy of Holies na n'wa mi ya ku feni. Se a mi boheka ku n'wi koka kunene mi ri handle, a huma mi ya ku lahleni. A ku ri kereke leyi a yi haya hi papa rin'we. Mara loko Yesu a fa xihambanweni, yi ri ku humelele yini? Ku na masingita mo tala ma nga humelela laya, ku ninginika ka misava, xinyami xi va kona, maribye ma suka titshaveni ma sungula ku vumbuluka. Mara ku endleke yini? Yi ri na nkuvu ya tempele yi endla yini? Yi handzuka hi le xikarhi. Loko yi handzuka, khetheni leri a ri pfuleka, a ku ri sayini ya ku se un'wana na un'wana u na matimba ya ku a nga tikhisamela a tikhongelela hi yexe. Hi nga yimeli siku ra ku fasting ya rini, ma ti endlela na n'wina mi ri kaya mi ri one, mi nghena xikhongelweni, mi ti byela ku namuntlha no lava ku khongelela swilo swo karhi, mi nga yimeleli night prayer. Amen. Se kereke yi fanele yi haha hi tipapa timbirhi. Amen. Hosi a yi pfuni yi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Kereke leyi zamaka ku haha hi ripapa rin'we i kereke leyi yi lavaka ku endla hi lero ka chumayeriwa kwala kerekeni, is fine, swi kahle. Mara ku lava ku tlhela ku evangeliziwa kwala ndzeni ka kereke. Hi lero mi ta twa hi tisemono ta kona loko hi chumayela, hi chumayela inge ho chumayelela mahedeni, hi chumayela ingaku hi chumayelela vanhu lavo ka va nga ponisiwangi, hi chumayela ingaku hi chumayelela vanhu lava va nga se tshamaka va amukela Yesu tanihi Hosi na Muponisi. Ene swilo leswi i swilo leswi a hi fanele hi swi endla le handle, mara hi ku a hi humi hi ya le handle ka ti-home cell, hi swi endla kwala. Suka ni yima kwala. Haleluya, amen. Ku a hi xaveleni loko twa inge a wu swi koti ku kumeka la kerekeni, huma u famba. I muvhangeli pe yoloye. Huma u famba. Hina loko u ta ku khwita hi nenge lowun'wana, a hi nge ku tsetseleli, hi ba na lowun'wana u tshoveka, u tshama hansi kunene. I muvhangeli yoloye, a ku tsetseleriwi. Swi tiveni ku muvhangeli a nga na kereke. Muvhangeli ntirho wa yena i ku famba a vamba matende, a kha a chumayela vanhu va hundzukaka, a famba a va siya na vafundhisi va kha va risa hi ndlela yeliya. Mara loko muvhangeli mo n'wi khomisa kereke, loko n'hweti yi ya hela mi ta kuma yi hangalakile kereke, hi ku a nga xaveleli. Loko a yima mahlweni ka hlengeletano muvhangeli u vona vadyohi. Ku voniwa vadyohi ntsena. Loko a za a yima u ta byeriwa ku xidyoho xa wena xi ta ku kuma. Ene u ya ku feni ku nga ri khale, muvhangeli a nga tsetseleli. Se sweswo mi ta kuma ku kereke a yi kuli, ya zama van'wani hala va le ku chumayeleni va khongotela, van'wani loko va tlakuka ni va na moya wa vuvhangeli. Ene i tiofisi leti sukaka ka Xikwembu, ofisi ya vuvhangeli, ya vuprofeta, leyi ya vuprofeta vo yi abuse ngopfu sweswi minkarhi leyi, that's why kun'wana yi nga ha tshembisi swona. Mara ofisi ya vuvhangeli, ya vuprofeta, na vuapostola, na vuthicara, i yini leyin'wanyana futhi, na vufundhisi, is a fivefold ministry. Ti-ministry leti ti huma ka Xikwembu ene ti fanele ti balance. Amen. Tintiho leti ta mina ma ti vona, loko mo susa rin'we ntsena, letin'wana ti ta sala ti nga ha tirhi kahle ku khoma nchumu, swi ta twala ku xota swin'wana. Na loko mo susa khudzu leri, mi ta swi twa ku letin'wana a ta ha koti ku sala ti tirha kahle, se ti fanele ti tirha hinkwato. Se loko ti tshame so, muvhangeli a ri kona, thicara a ri kona, muapostola a ri kona kerekeni, profeta a ri kona, loyi mufundhisi a ri kona, hi ri na tinyiko teto, kereke yi ya ku balanseni. Hi ku muvhangeli u ta huma a ya ku hloteni, a ya ku chumayeleni le handle. Loko a vamba matende vanhu va hundzuka, u va komba kereke, ku kereke hi liya, ku nyikile full gospel. Se vanhu lava va nga chumayeleriwa hi muvhangeli va tetetela, va ta kwihi? Akerekeni. Loko va ta kerekeni, thicara se ri halela magwari. A ni yi tihlampfi leti nga phasiwa le nambyeni, magwari a mi se suka. Ta ha khomi culture, ndhavuko na hinkwaswo, se swi fanele swi hatseriwa swi za swi suka ku va za va nghena alayinini ya Vukreste. Se thicara ri nghena hansi, Ri dyondzisa, ri dyondzisa, ivi va za va nwelela moya wa Xikwembu. Amen. Ivi muprofeta se a tlakuka a tsundzuxa kereke na hi leswi swa ha taku na leswi hi nga hlanganaka na swona, ivi hi byeriwa ku a hi ti-prepare-ni. Hi ti-prepare njhani? Mfundhisi wa tlakuka a havaxelisa kereke, a yi havaxelisa matlhari ya ku lwa hi wona na tivhese ta ku lwa hi tona na hinkwaswo, na hi swikhongelo na ku kota ku khongela, swilo hinkwaswo swo kota ku tshamiseka swi ya emahlweni. Muapostola yena ntirho wa yena i yini? Muapostola loko hi ri na yena laha kerekeni, ntirho wa yena i ku lela a ku ni khongeleleni vazalwana, hosi a yi hi pfuni hi katekisa hina nikinisi full gospel, mara hi lava ku yiva na marhavi. Ntirho wa muapostola i ku famba a chumayela, a planta tikereke, mara tikereke leti a nga ta ti planta ti va hansi ka muninginisi full gospel. Loko hi ri na ti-meeting na mihlangano, tikereke letiya hinkwato ta ta na tona ti ta laha aka muninginisi full gospel. Tikereke letiya hinkwato loko ti hlengeleti timali kwe ti nga hlengeleta kona, vukhume bya vukhume byi ta ka muninginisi full gospel. Hi ku se hina tikereke ta 10 ti nga platiwa hi muapostola loyi ku nga n'wana wa hina kwala kerekeni. Se hi ta swi vonisa ku yini swilo leswi loko hi tshame ndhawu yin'we hi nga humi hi ya le handle? Va byeleni kwala ku kereke yi fanele yi va na tipapa timbirhi. Alleluya. Hosi a yi pfuni yi hi katekisa hi vito ra Yesu Kreste. Loko hi kumeka hi ri na ripapa rin'we, ntirho wa hina ku to va ku ri ku maintaina building, hi langusa ku building yi tshamise ku yini, hi helela kwala ka muako ntsena. Ene a hi heleli ka muako ntsena. Loko hi ri na ripapa rin'we kerekeni, mfundhisi ntirho wa vona ku ta va ku ri ku chumayela kwala kerekeni, va ta va risa kwala kerekeni. Xin'wana i ku langusa ku mali yi tlakukile kumbe yi le hansi na, ikhonomi ya kereke yi tshamise ku yini, hi helela kwalaha. Mara mi kuma ku kereke a yi dyondzisiwi hi ku kula, a yi le ku kuleni, yi tshame ndhawini. Ene kereke, Xikwembu xi lava ku kereke yi kula, yi ndlandlamuka, swi kota ku tshamiseka ku ya emahlweni. Alleluya. Mfundhisi Mashava, loko kereke yi ri na ripapa rin'we, ku ya humelela yini? Lexi nga ta humelela, ku ta va na ti-consumers akerekeni. Ku ta tala hi ti-consumers. Ko tala kereke leyi nga na ripapa rin'we, 80% ya vazalwana, a ni ku fanele ku va na 100% kerekeni. 80% ya Vakreste ku va ku ri vanhu lava va telaka ku ta hlalela. 80%, 20% i vanhu lava tiyimiselaka, ene mi kuma ku ka 20% liya i tilidara ta kereke na mfundhisi na lava va nga nyikanyikiwanyana switirhwani, ku wena khoma laha, khoma lahaya, but 80% va tela ku hlalela, just ku tshama va hlalela. Hi ku vula leswi, 80% leyi nga ta va yi tshamile ya vanhu na le ka ti-contribution a yi ngheneleli nchumu, yo tshama yi hlalela yi ku vo ximanimani va ta endla. Yi ta kula njhani kereke kwalano? Hi mhaka ya ku kereke yo va na 20% ya vanhu vo tiyimisela, 80% i vahlaleri. Kerekeni u ta leti hi Sonto, mara u langusa wachi, u lava ku hatla a huma hi 1, mara u fiki hi 2:1, mara u lava ku tlhela a hatla a huma hi 1. Vanhu lava a va ngheneleli nchumu, kahlekahle a nga voni ku ri na nchumu xa yena, o lava kereke yi ta yi ta n'wi pfuna loko ya hlangane na ku tikeriwa ntsena, mara ku nghenelela swin'wana akerekeni a rivalanga. Hambi ku tlakuka a ta nyikela kumbe a humesa vukhume kumbe a tlilina jarata kumbe a endla swin'wana swi nga phati ya kwala kerekeni, rivalanga. Hi mhaka ya ku kereke yi famba hi ripapa rin'we. 80% wa vanhu hi lava vo tela ku tshama va hlalela ntsena, va ku hi lava ku vona ku swi lava ku yela kwihi. A vo tshama ntsena vanhu lava, va tshama va yimela just ku dya leswi va nyikiwaka hi tilidara ta vona, vo yimela ku consume leswi swi sukaka ka tilidara ta vona. Mara vona a ni na rito ra Xikwembu leri loyi a ku dyondzisaka rito kumbe loyi a dyondzisiwaka rito a pambulelana na mudyondzisi wa yena swilo leswinene, leswa kahle, leswi a nga na swona, leswo saseka. I va Galatia 6 verse number 6 yeleyo. Se mara vanhu lava a ve le ka swona sweswo, vona vo lava ku dya. Loko va kumile leswi va nga dya swona swa ximoya va twa va ri right, leswi va nga na swona evuton'wini a va pambulelani na mudyondzisi wa vona. Vo huma va famba va ku hayi va ta swi vona. I kereke leyi zamaka ku haha hi ripapa rin'we. Mara vanhu lava va lava ku mufundhisi a ta a sasekile akerekeni, a ta ka nuhela ti-perfume ta kahle letiya ta 5000. A ta va langusela swa xiyimo xa le henhla, mara ku contributa ku swi saseka hi ndlela yeleyo a nga ngheneleli. Munhu u langusela ku timayiki ti balansa, music wu va kahle, swi saseka, mara loko va ku ku na fundraising ya swa music a nga ngheneleli nchumu. Se hi loko kereke yi haha hi ripapa rin'we. Mara loko hi sungula ku huma hi ya le ka ti-home cell, un'wana na un'wana u ta va na xikweleti a swi twa ku ni part ya kereke. Hi mhaka ya ku eka ti-home cell wun'wana na un'wana u ya ku tirheni, a ku na loyi a nga ta tshama, hi ya ku tirheni hinkwerhu. Loko ku ri na home cell aka muganga wa n'wina, n'wina mi kumeka mi tshamile kaya mi nga attendi, mara mi ku mi swi vona ku home cell hi liya laya ene ya le kerekeni ya hina, mi ala mi tshamile, mi ta hi thawutisa ku mi yima na hina kumbe mi yima na valala va hina. Mara loko mi ri wun'wana mi ta tilunghisela mi ku ni ya kona eka home cell. Aleluya. Hosi a yi pfuni yi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Hi teka timinete tingani loko hi ri ka home cell? Home cell a yi zi yi lava tiawara ku fana na le kerekeni. Kahle kahle 1 hour yi enough, yi telele. Ene ha ti ti va ti tele ngopfu timinete loko hi se hi ku 1 hour ti va ti tele ngopfu, hi mhaka ya ku 30 minutes leyin'wanyana yi to va yi ri yo dyondzisa, leyin'wanyani ku ta va ku ri ya ku gandzela, hi khongela swin'we, hi tlhela hi khongela na vandyangu, hi khongelela na vavabyi, hi katsa na ku nyikana na switiviso na ku seta program ku siku leri ro karhi walawa hi nga ta twanana wona lawa hi nga ta ma tirhisa, hi ya ka ndyangu wa le kwihi, ivi home cell yi huma ku yiwa kaya. A ku ze ku biwa vo 2 hours, a ku ze ku biwa vo 3 hours, swi endla ingaku hi le kerekeni, hi le ka home cell. Amen. Hosi a yi pfuni yi hi katekisa. Hi ta va hi ku yi swi kumba kwala ku fambeni loko hi ku yi dyondzisana ku hi fika hi endla yini na yini ivi swi kota ku famba kahle service yi ya emahlweni. Aleluya. Kereke leyi hahaku hi ripapa rin'we yi focusa ngopfu ka ti-program. Yo yi langusa program ntsena ku hi lava ku program yi va yi ku yi famba. Kasi kun'wanyana Xikwembu phela siku rin'wana hi nga fika xi lava ku before hi chumayela hi rhanga hi khongelela vanhu. Ma swi tiva ku Xikwembu xi siku rin'wanyani hi nga kuma ku loko hi khongelela vanhu hi heta ku vhe ku chumayeriwa, worship yi ya va kona ndzhaku ka rito loko hi heta ku gandzela hi ya kaya. Nkarhi wun'wanyana swa endleka loko hi fika kerekeni ku va na matimba ya ku gandzela na nkarhi wo chumayela wu nga ha kumeki, hi gandzela Xikwembu hi dzunisa hi hetelela hi pfala ntirho hi ya kaya. Mara program a yi pfumeli. Mhaka one program a yi pfumeli, hi tolovele ku fanele ku fika ku pfuriwa ntirho hi xikhongelo. Ku ta yini? Ku va na xiphemu xa yini? Xa yini? Ku va na xiphemu xa ku amukela, ivi ku tlhela ku va na xiphemu xa item. Xa yini? Xa minyikelo. Xa ti-item. Oh, xa ti-item, ku nghena ti-item. Hi laha ti-item tinharhu, ivi ti hela ku va na minyikelo na i switiviso kumbe minyikelo. Ku va na minyikelo, ivi ku va na switiviso, ku tivisiwa ku mfundhisi se va yima, ivi mfundhisi va yima va chumayela va khongelela vanhu, ku pfariwa ku yiwa kaya. Se kun'wana program yi kahle yi endla ku ku va na order, mara hi nga yi toloveli ku tlula mpimo, hi ku ku na siku leri Xikwembu xi nga ta ka xi nga yi lavisi swo program sweswo xi yi cinca. Se a kereke leyi ha ha ku hi papa rin'we ri yi focusa ngopfu ka mhaka ya program. Munhu un'wana u ta kerekeni hi mhaka ya ku ku programiwe yena, mi kuma ku a ngo ta hi ku o attenda i Sunday u ta u gandzeleni, u boheka hi ku hi ya fanelaka a tekisa minyikelo. Mi ta n'wi vosota leyi a nga tekisiki minyikelo, mi nge n'wi voni. Siku leri mi nga n'wi vekangiki ka xiphemu xo karhi kumbe xo hundzisa praise kumbe swin'wanyana, a mi n'wi voni, u nyakaza siku a nga nyikiwa ntirho. Kereke leyi ya ha ku hi ripapa rin'we, mi nga swi vona ku ku le ku hluthekiweni, ku le ku zamazamiweni hi ndlela yeleyo. Aleluya. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa. Se loko ku focus-iwa ka ti-problem eka kereke leyi ha ku hi ripapa rin'we, hayi, ku to fidiwa vanhu va titwa va ri kahle, va kume rito, ivi ku attractiwa vanhu van'wanyana le handle va ta kerekeni. Mara vanhu lava va kokiwaka va ta engetelela ti-consumers tin'wanyani lahaya. A na ku ri 80%, ku ti ta ku 85% ku ta consumiwa. A ku na change. Mi ta vona kereke ya kona a ku cinci nchumu, mara swi endla ingaku vanhu va le ku hi joyineni, mara a ku cinci nchumu, a ku nyakazi nchumu. Hi loko kereke hi ku yi haha hi ripapa rin'we. Aleluya! Kereke leyi hahaku hi ripapa rin'we yi endla swilo hi lero a ku na swo tala leswi endliwaka leswi nga pfunaka kereke yi kula. Hayi, a ku chekiwi nchumu, mara swo yisa kereke kwihi? Ahansi, hi mhaka ya ku se hi ta kerekeni hi mitolovelo ya ku hi Sunday hi ya kerekeni, hi loko ku khongeriwa ivi hi huma hi famba. Mi nge kuli hi kereke ya sota ntsena, mi nge kuli hi kereke ya sota ntsena. Kereke yi fanele yi va kona vhiki hinkwayo. Amen. Hosi a yi hi pfuni hi katekisa. Kereke leyi ya ku ripapa rin'we vo tsakela ku engetelelana ka building ntsena. Lexi va xi rhangisaka ngopfu eka vona, ha i ku vona muako ku ha wu tshamisekile na. Hi le ku langutisiwa sweswo, ku mimoya ya winiwa le handle, sweswo a swi langutisiwi. Ene vanhu lava kereke leyi ya ku yi ripapa rin'we yi hlangana ntsena hi Sonto. La a vhikini la ha a ku endliwi nchumu, ni hayi, ku jikajikiwa, ku na swa nkoka swi va swi endliwa. Na Sonta wa kona munhu a tlhela a leta ku thi hure ku ri ku na la vhikini a ku ri hayi na nchumu leswi a swi endliwa. Waxeni yi hlantswiwa hi Sunday, mara la vhikini munhu loyi a nga ri ku endleni ka nchumu. Se kereke leyi ha ha ku hi ripapa rin'we, siku ra Mvhulu ra luzeka, ra 2 ra luzeka, ra 3 ra luzeka, ra 4 ra luzeka, Friday ya luzeka, Saturday ya luzeka, ku ta hlanganiwa hi Sunday. Bibele ya kona la yi tshamaka kona yi va yi ri na ritshuri, yi fanele yi rhanga yi dzudzadzidziwa swinyawula, yi susiwa na mapume ku komba ku no hlayiwa a yi hlayiwi, yo khomeriwa ku loko va ku tlakuselani tibibele ta n'wina henhla, na ya va ri na yo bibele yo tlakusela henhla kerekeni. Loko mu va pfuleni ka Geneza, u ya le ka Hlavutelo, u ya la ka Geneza, leswi ku laha na buku a yi hlayiwi no hlayiwa. Se la vhikini ku va ku nga ri ku endliweni ka nchumu. Kereke leyi zamaka ku haha ripapa rin'we yi va yi ri organization, yi hundzuka organization. Ma yi tiva organization? Phela organization ko va hlangana. Organization ne le ka mfumo ti kona ti-organization, na le ka ti-society ta n'wina mi ti endleli ti-organization ta n'wina, na kwalaha rixakeni a hi tivaneni hi yin'wana ya ti-organization. Se kereke yi hetelela yi va organization matshan'wini ya ku yi va an organism or living organism. Matshan'wini ya ku yi va nchumu lowu hanyaka, yo va hlangano nje, organization ko va hlangano, ku hlanganiwaku, ku tirhiwa leswi tirhiwaka, ku fambiwa, ku va hlangano. Swi endla ngaku hi le ka a hi tivaneni, kasi yi fane yi va nchumu lowu hanyaka. Tolo ni vurini ku kereke yi fane yi va nchumu lowu hefemulelaka ndzeni na le handle. Inhalation and exhalation must take place. I kereke yeleyo yi fane yi va a living organism, yi va kereke yo hanya. Leswi hi swi endlaku hinkwaswo swi tikomba ku swa hanya. Loko vo tshuka va mi nyiki chance ya ku mi chumayela kosini kwele xitandini ka vamhani kumbe va papa, mi nyikiwe chance, chumayelani. Loko mi heta, va lava ku tiva ku kereke ya n'wina leyi mi nghenaka ka yona hi yihi. Va navela ku mi landza, va ku hayi, mhaka leyi va nga yi vula, va nga yi chumayela, mi twa swikhegula swi ku ni twi na misisi ya mina yi ku xava xava xava. Loko mo za mi twa vakhegulu va ku ni twi na misisi ya mina yi ku xava xava xava, swi vula ku vulavuriwa mahungu lawa a ma ri na toto andzeni hi munhu loyi a sukaka akerekeni leyi nga na tipapa timbirhi. Amen. Munhu loyi a nga le kereke leyi nga na tipapa timbirhi a nga stereotype. Nchumu lowu nga stereotype hi lero wu mbali matlapisi, wu vona laha u yaka kona ntsena, hala a wu voni nchumu ku na swin'wanyani hala. Hi lero loko ku va na mhaka, ku taleriwa tlhelo rin'we ntsena, kasi swi fanele swi balance. The nature of two wings church. Hi wihi ntumbuluko wa kereke leyi nga na tipapa timbirhi? Amen. Loko mi twa ni katsa na xilungu, i ku ni prepare hi xilungu swileswi. Xichangana ni fanele ni khome tipheji to tala ngopfu la xi lehe ngopfu, mara xilungu xa ni olovela ku swi va swi komile. Amen. Nature kumbe ntumbuluko wa kereke leyi nga na tipapa timbirhi hi wihi? Aleluya. Hi vona hi ku kereke leyi a yi tirhi hi sonta ntsena, a yi operate hi sonto ntsena, na la xikarhi ka vhiki yi va yi ri ku operateni, yi va yi ri ku operateni. Hi sungule ti-home cell le Gandlanani. Loko hi ti sungula a yi ri yin'we, hi vona ti-distance, ivi hi ti sungula ku splita ti-home cell letiya, hi endla ku va na miganga yo fika mune. Se hi ndlela liya hi kuma ku se hi kuma vanhu vo tala ku tlula leswi a hi va kumisa swona a ku sunguleni, ene se hi kuma na maxaka man'wani mo tala ku tlula na lawaya a va ri kona. Mhani mfundhisi, sweswi a ku ri na mujikelezo lowu a wu ri kona, ku na van'wani va mhani a va mbele miceka yo fana ma vonini. Mhani, vanhu lava a hi na vona kerekeni hina, i vanhu lava va nghenaka ka yin'wana ya ti-home cell, se va endle vuxaka na home cell liya ya hina, ya kereke ya hina. Se loko ku ri na ntirho kerekeni, na vona va ti-organize ku va group leyi yi taku yi mbele swo fana, va tlhela va fika va siya block, mara hina vona kerekeni. I matimba ya home cell. Se home cell yi endla ku mi ya kuma na maxaka man'wana kumbe na vazalwana lava a va mi tekisa swin'wana, va ku a hi ka Full Gospel ku yi ngheniwa hi vanhu lavo mbala mpahla yo durha, yi ngheniwa hi vanhu lavo mbala tintangu to durha, yi ngheniwa hi vanhu vo fuma. Loko se hi ri leyi hi va tshunelela, va swi vona ku leswiya va nga swi twa a hi swona. Va swi vona ku hoy vanhu lava mbala normal ku fana na hina musi, leswiya hi nga swi twa a hi swona. Se va tshunela, va ta fika va confessa, va ku hi tshame nkarhi wo leha a kaya hi nga lavi ku joyina kereke leyi hi ku a hi tiva ku yi ngheniwa hi vanhu lava nga na swa vona, mara loko se hi tshunerile, va ta hi tshunelela na vona. Kereke leyi nga na tipapa timbirhi va ka hina yi hlangana na le makaya ku endliwa swikhongelo kwala a vhikini. Amen. Kwala vhikini ka hlanganiwa, kwala vhikini ka hlanganiwa ku khongeriwa. Cells meet in homes during the week and are the basic unit of the church. Se vanhu lava loko va ka va hlangana, kereke yi va yi ri ku akekeni hi ndlela leyi, yi va yi ri ku ndlandlamukeni. Kereke leyi nga na tipapa timbirhi, membara yin'wana na yin'wanyana ya nghenelela, yi tirha hi matimba, a swi tiva ku ministry lowu na mina wa ni khumba. Alleluya. Naswona swi pfuna yini loko kereke yi ri na tipapa timbirhi? Loko hi ri na hi endla ti-service la kerekeni, hi tlhela hi ya ti endla na le ka ti-home cell, vanhu va hetelela va swi vona ku a ho tekeriwa nhlokweni ntsena hi sonto, na le xikarhi ka vhiki hi tekeriwa nhlokweni. Amen. Phela n'wino hi fanele hi rhandza vanhu loko va ri na ti-problem, hi tlhela hi va rhandza na loko va ri hava ti-problem. Hi fanele hi rhandza vanhu loko va ri hava ti-problem, hi tlhela hi va rhandza na loko va ri na ti-problem. Va languseni va lavo mi nge le kusuhi na vona kwalano, mi ngo loko no hlangana problem, ma ha ta ni tsakela ku fana leswi sweswi mi ni tsakelisaka swona na? Ene mi kuma ku va lava nga kwala kusuhi na n'wina va ta ripota ka n'wina, va lava ku pfuniwa. Va ta siku ro sungula va mi byela timhaka, ro sungula mi ta va pfuna. Va ta ra vumbirhi va mi byela timhaka, mi va pfuna. Va ta ra vunharhu, se machikanyana. Se loko va ta ra vumune, mi pfala tivati, mi byelana ku mi va bye kwani kona. Na swi tiva ku ha swin'wana va swi tisaku, va ni tisela ti-problem ntsena, i munhu wa karhala. A hi rhandzeni vanhu loko va ri na ti-problem, hi tlhela hi va rhandza na loko va nga ri na ti-problem. A hi va rhandzeni loko swi ri kahle, hi tlhela hi va rhandza na loko swi nga ri kahle. Se ti-home cell ti hi pfuna ku va kota ku swi vona ku ha va rhandza na laha xikarhi ka vhiki. A hi yimeleli ku va ta kereke ntsena hi ku hi nkarhi wa minyikelo na vukhume, a hi yimeleli swona sweswo ntsena, hi va langa na le makaya, hi ya va khongelela kona, na kwala kerekeni ha va khongelela na kona. Se va fanele va swi vona ku swilo leswi swi balansi masayiti hinkwawo. Ha ka ha kuma swin'wanyana. Benefit of two winged church, hi wihi mbuyelo wa kereke leyi nga na tipapa timbirhi? Number one, ku va na management ya kahle, the management unit. Swilo swi kota ku lawuleka hi mhaka ya ku loko hi swi tiva ku a hi swi tekeni hi na ti-home cell ta mune, ha swi tiva ku hi na varhangeri va mune, kumbe se hi na ti-leaders ta 8. Hi ku murhangeri u fanele a famba na museketeri, ku loyi un'wana loko a nga ri kona, loyi un'wana a kota ku sala a phusha home cell. Se swi vula ku loko se hi veka varhangeri ka ti-home cell, loko ku ri 4 wa muganga ya ti-home cell ta hina, swi vula ku hina 8 wa tilidara leti ti nga ta va ti ordainiwe ximfumo kwala kerekeni ku tiya ku tirheni. Mayitwa kereke se ya cinca se hi ndlela yeleyo. Loko hi lava kereke, mi kuma ku hi Sonto ku na xitiviso xin'wana hi ka xihupa, kereke a hi yi tivisani, hi foyinela ti-leaders letiya ta ti-home cell, hi ku hi kombela ku kwaleyo hi Monday kumbe hi Tuesday hi tiviseleni xitiviso lexi a ka home cell ya n'wina. Se tilidara letiya hinkwato loko se ti tivisi ka home cell, a va yi fikelelangi kereke. Vona le se va ta sungula ku byelana na hi tifoni, va sendelana na timeseji ku a kerekeni ku na xitiviso lexi na lexi na lexi na lexi. Mo vona kereke yi kota ku famba kahle, mara hi Sonto a hi xihupini, mara hi nga kota ku va kuma ka ti-home cell hi mhaka ya ku na tilidara leti ti kotaka ku va fikisela mahungu. Ma swi twa ku se ha vuyeliwa ka ti-home cell. Mbuyelo wun'wanyana hi lowu wu endla ku hi kota ku tekelana nhlokweni na ku nakakelana, to care for one another. Amen. Hi kota ku tekelana nhlokweni na ku va hi kota ku va hi pfunana, na ku va un'wana a kota ku xerha leswi a nga na swona a pfuniwa. Na loko un'wanyana hi Sunday vhese a yi hupini a nga yi twangi kahle, mi nga kota ku n'wi nyika ka home cell ku hayi a va pfuni laha na laha mufundhisi. Amen. Ra Xikwembu laha hi nga hlaya kona ka vaapostola yi ri a va hlangana va va xilo xin'we akerekeni, va hlangana na le makaya. Sweswo a swi endla ku kereke yi ya yi ndlandlamuka siku na siku. Swin'wana leswi hi vuyeriwaka hi swona eka ti-home cell, kereke yi sungula ku kula, yi sungula ku ndlandlamuka, ya kula kereke. Amen. Okay, a hi swi vekeni sweswi. N'wina kaya ndyangu wukulu ene ku tirha n'wini ri n'wexe. Loko mi ku mi tirha mi ri 1, swi vula ku muholo lowu mi wu kumaka mi fanele mi sapota ndyangu luwa, hikuva wun'wana wu lava ku hakeleriwa xikolo, wun'wana wu lava leswi, loko mi na movha wu lava service, loko mi lava, ivi xiholwana lexiya xi tlhapuleriwa ku sala ku ri hava nchumu. Ene twanana, salary loko mi ku mi hola muholo wo karhi, loko mi sapota vatswari va n'wina hi mali liya mi yi holaka laha mi tirhaka kona, mi sapota rixaka ro sungula, you are supporting the first generation hi muholo wa n'wina. Loko mi sapota n'wina hi mali liya mi yi holaka, mi sapota the second generation, i rixaka ra vumbirhi leri mi nge le ku ri sapoteni. Loko mi sapota vana va n'wina hi muholo wo va mi wu holaka, you are supporting the third generation, i rixaka ra vunharhu leri mi nge le ku sapoteni ka rona. Muholo lowu wa n'wina loko mi sapota na switukulwana, you are supporting the fourth generation. Se xiholwani xin'we xi sapota generation yo sungula na ya vumbirhi na ya vunharhu na ya vumune. Tinxaka ta mune ti sapotiwa hi xitawuzenani xexiya xi nghenaka. Xi ta lungha. Swi vula ku n'we mi ta tshama mi ri xisiwana, mi ta tshama mi ri hava mali, mi ta tshama mi ri hava nchumu, naswona mi ta tshama mi ri swikweletini hi mhaka ya ku mi sapota ti-generation ta mune, i tinxaka ta mune. Mara a hi swi tekeni laha ndyangwini, vanhu lava va kuma mitirho, va sungula ku titirhela, va sungula ku tiyimela. N'wina a mi rhuriwangi ndzhwalo, mi kuma ku vana se va swi kota ku tixavela hi voxe, va titirhela. Vatukulu va titirhela, va kota ku tixavela leswi va swi lavaka. Kwala kaya va tixavela leswi va swi lavaka. N'wina a mi tirha mi ri 1, a mi rhuriwangi ndzhwalo na? Swi fana na hina. Ndzhwalo lowu a hi dedeleka na wona loko hi ri laha kerekeni, van'wani va ya ku hi nyikeleni, va hi rhwalela wona ku swilo swi kota ku vevuka, swi olova, swi ya emahlweni. Yetro u ri yini eka Muxe? U ta hlakala. Tirhelo leri ra wena leri, u ta hlakala wena, u hlakala na vanhu lava u tirhaka na vona, hikuva va fola layini dyambu hinkwaro, va ka va lava ku pfuniwa hi wena, ene u tirha u ri 1, na nkarhi wo dya u hava. O chaka n'wi byela ku na nkarhi wo vona ndyangu wa wena u hava. Hi lero a wu na chance. Se mi tirhisa ku yini? Ha, vanhu loko va holova hi mina ni va pfunaku, na leswi na leswi, van'wani va lava ku va ku tisela timhaka ka Xikwembu. Yetro a ku u ta hlakala mulungu, a pfuniwa hi mutima phela. A ku mulungu u ta hlakala. I munhu wa ntima a pfunaka mulungu hi leadership. A ku leswi u swi endlaka a ni Muxe a teki muntima, a teki muntima n'wana yena. Se a ku u ta hlakala leswi u swi endlaka. Lava vavanuna lava nga ta ku pfuna, lava vanhu lava nga ta ku pfuna, ka wena ku tata timhaka letiya to tika ntsena, letiya va nga tsandzeka ku ti solver, hi to va nga ta ti tisa ka wena u dilana na tona, ku wena u kota ku ya emahlweni, hi ku u ta hlakala. Hi lero Yetro a bye mukon'wana wa yena ku, U ta fa u swi siya, na van'wani va fi va wu siya ntirho lowu, u nge wu heti lowa Xikwembu lowu. U ta fa u swi siya, u ta hlakala. You will wear out yourself. Se langha vanhu, loko Muxe se a langha vanhu, se a kuma ku se ntirho wa olova. Se na hina loko se hi ya ka ti-home cell, mi ta swi vona ku ntirho se wa olova. Amen. Swi hi pfuna yini na ha vuyeriwa hi siku la ku raise ti-leaders? Sweswi a ni ku ni vulavula hi swona. Ti-home cell ti endla ku raise-iwa ti-leaders, ti va kona se ku va na varhangeri. Amen. Naswona hi kota na ku fikelela na misava, vanhu lava nga kona le handle hi kota ku va fikelela va vuya ekerekeni. Amen. And again, spiritual gift can be properly exercised. Tinyiko ta moya ti kota ku va ti humela erivaleni. Un'wana na un'wana nyiko ya yena yi kota ku vonaka loko a ri ku tirheni. Amen. And swi ya ku hi pfuneni swinene ku va hi tekela van'wanyana enhlokweni na ku pfunana na ku va hi va na vutihlamuleri eka vanhu van'wanyani, swi kota ku saseka, swi kota ku tshamiseka, na ku va tsundzuxa ku laha u yaka kona se wa lahleka, vuya alayinini. Amen. Hi dyondza na ku seketelana. Hosi a yi hi pfuni, yi hi katekisa hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Home cell Mfundhisi Mashava yi fanele yi va na vanhu vangani loko mi nge se khongela? Kahle kahle loko hi ta ku leyi i home cell ya a ku tele ka home cell, hi loko ku ri na vanhu vangani? Vambirhi vanharhu va nga yimisa voko, mu vula nambara yeleyi n'wina yi mi telaka. Nambara yeleyi yi mi telaka. Mi nga chavi, yin'wana na yin'wana yeleyi yi mi telaka. Mu yimisa voko. Hi loko ku ri na vanhu vangani ka home cell, loko hi ku ya home cell a yi tele. Ma. Oh, ve ri hi loko ku ri na 10 wa vanhu a ka home cell, van'wanyana nambara yin'wanyana va 30. Ve ri hi loko ku ri na 30, van'wanyana hi ta za hi kuma 4 wa tinambara, hi kumi 10 na 30 sweswi. Yin'wanyana nambara 4. Oh, mi ri a mi xongo mi ri kumbe mi le ku dawuteni. Hi yi teka, okay, 50 a hi yi tekeni. Yin'wanyana nambara 5. Oh, 5 members. Amen. Hayi, mi zamile hi matimba swinene. Nambara leyi nga yona loko hi ta ku ka home cell a ku tele i 12 wa vanhu. 12 wa vanhu. Se lava va nga vula 10 engetela 2 yi ku 12. 30 se yi fanele yi splita kwalano. Hey, se vanhu va kona se va i kereke yeleyo se. Phela loko ma mina 30 wa vanhu mi hundzuka mfundhisi ka vona kwalano. Oh, i kereke 30 va va tele. Se 12 people va kota ku endla home cell. Why mfundhisi ni vula leswi? Ni endlela ku mi susa moya wa ku tshama mi ku mi vaviseka ku ha ka home cell a ku ri hava vanhu. Ka home cell a ku nga talangi. Loko mo vona 12 hi yo nambara ya home cell yeleyo. Hi mhaka ya ku 12 ya controleka. Na loko ku ri na swin'wana mi lavaka ku hatla mi tivisana, ma hatla mi tivisana mi ri 12 ku ku na xikhongelo xa fasting. Ha hlangana hi lava ku khongela. Se 12 wa vanhu swa fikeleleka. Na vadyondzisiwa va Yesu a va ri 12, loko lowun'wana a nge se tihinga va sala va ri 11. Mara hi 12 liya Yesu a dyondzisa 12 liya, loko mo langusa tisemono to tala, Yesu a va a kha a dyondzisa vanhu va 12 ntsena ka tisemono ta yena. Mara tisemono letiya ti hangalake misava hinkwayo namuntlha. 12 people i nambara ya kahle ka home cell. Se loko mo va mi ri 20, 24, 30, 50 liya yi nga vuriwa hinkwato tinambara letiya, a khensani Xikwembu mo i ko ediwa kwalano. Mara loko se mi ya mi tala ngopfu, swa endleka home cell yeleyo se hi endla ku yi splita yi va na ti-leaders na yona aka muganga wun'wanyana. Loko ri ku yi pfukanyana, va hamba va yi rhangela le, ivi hala kun'wana ku ku kota ku controleka. Se swi vula ku ka home cell na loko ho hlangana hi kuma hi ri 5, a hi chumayeleni ingaku ku na 12. 5 people swa endla sweswo ku home cell yi khomiwa. A yi tshiki hikuva a ko va na 5 wa vanhu ntsena. Ene 5 leyi mi yi hlayaka n'wana mi ti hlaya. Loko mi yi hlaya na n'wina mi ri 6. Ma swi vona? Se hosi a yi hi pfuni hi katekisa 12 people i nambara ya kahle aka home cell. Se hi lava ku swilo swi ya famba kahle hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Vaapostola a va khongela kerekeni, va khongela ne le makaya, swilo swi kota ku ndlandlamuka, swi kota ku famba kahle. Se ni na ku tshemba na ku pfumela ku un'wana na un'wana wa va wa pfuleka a vona nkoka wa home cell. A hi byeleni na van'wanyana va tshunela, hi ta trainana, hi lava ku loko hi huma hi ya le ka ti-home cell, un'wana na un'wana a va a havaxeriwile, a swi tiva ku hi langutisele yini. Amen. Don't miss tomorrow. A hi teni ka siku ra mundzuku. Xikwembu xi hi pfuna xi katekisa, a hi sukeni hi yima hi together. Praise the Lord. Hi lava ku ya khongela, Xikwembu hi pfuni ku hi kotisa loko ha ha ri busy na tidyondzo ta home cell, ta ku planta home cell, hi endli hi tintswalo ha Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Hi yimbeleleni risimu.